Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн финалне тата ҫурма финалне тухнисемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Вячеслав Борисов тӗл пулчӗ. Республикӑри ҫамрӑк хастарсен ӑмӑртӑвӗнче вӗсем яш-кӗрӗме вӗрентсе пырӗҫ. Республикӑра «Ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ» конкурс хӗрсе пырать. Унта 1500 ытла заявка тӑратнӑ. Конкурса хутшӑнакансенчен 90 процентне яхӑн 18 ҫултан пуҫласа 25 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем. Вӗсенчен ҫурри ытла студентсем. Аслӑ шкулсенче е техникумпа колледжсенче вӗренеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл тунисенчен 17 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ. Паянхи куна конкурсӑн куҫӑмсӑр тапхӑрӗ пырать. Вӑл ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен тӑсӑлӗ. Этап пӗтӗмлетӗвӗсемпе мала тухнӑ 300 ҫын малалла ӑмӑртӗ. Тӑваттӑмӗш тапхӑрта пӗрлехи тӗрӗслев ҫырмалла пулнӑ. Анчах кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ӑна та куҫӑмсӑр мелпе ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ун пек май килмесен вара ҫак тапхӑра каярах йӗркелӗҫ. Ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурса хальлӗхе 250 яхӑн заявка панӑ. Хутшӑнас, кӑмӑл тӑвас текенсем ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен заявка тӑратмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Андрей Спиридонов.